Цӕгат Ирыстоны Хицауады Сӕрдар Дзанайты Барис кусӕг балцы уыд Мой бизнес-центры Дзӕуджыхъӕуы. Ам иу фӕзыл сӕмбырд кодтой ӕппӕт инфраструктурӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны амалхъомадӕн ӕххуысы институттӕ. Республикӕйы экономикон райрӕзты министр Кучиты Зауыр ӕмӕ амалхъомадӕн ӕххуысы центры разамонӕг Гаджиты Батрадзимӕ премьер федта Центры офистӕ аныхас кодта кусджытӕ ӕмӕ ӕрбацӕуджытимӕ. Гаджиты Батрадз куыд радзырдта, афтӕмӕй цӕгатирыстойнаг центры дыккаг аз банымадтой Уӕрӕсейы хуыздӕрыл. Социалон къабазы инновацион центры премьер-министр фембӕлд амалхъомады фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонимӕ. Центры специалисттӕ цӕттӕ сты ӕрыгон адӕмӕн хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнынмӕ. Гаджиты Батрадз хицауады сӕрдарӕн радзырдта инженерингы центры куысты тыххӕй дӕр. 2000 дыккӕгӕм азы амалхъомадӕн ӕххуысы фонд 12 000 хатты балӕггад кодта амалиугӕнджытӕн. Уыдонӕй 2000 цауы баст сты чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис бизнесимӕ.